Абу ХӀурайрас, АллахӀ реза хуьлда цунна, дийцина, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира аьлла: «Тахана марха долуш мила ву шух?» Абу Бакр, АллахӀ реза хуьлда цунна, элира: «Со ву». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира: «Дакъа дӀадолла мила вахана шух тахана?» Абу Бакр, АллахӀ реза хуьлда цунна, элира: «Со вахана». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира: «Миска стаг муьлхачо вузийна шух тахана?» Абу Бакр, АллахӀ реза хуьлда цунна, элира: «Ас вузийна». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттира: «Цомгуш стагана тӀехӀотта мила вахана шух тахана?» Абу Бакр, АллахӀ реза хуьлда цунна, элира: «Со вахана». ТӀаккха АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Стагехь и дикалш вовшах кхетар ма яц, иза ялсамане вахане бен». نحيا ونرشف من شذاه. على سنتك نعيش.